si intitola? La mia mamma. Bravo, bravo. Amore, sentiamo. Quando la sera io vado a dormire, sempre vicino ti vieni a sedere. Tu cara mammina, tu non mi lasciare, penso di te che non posso restare. Ti sei meritato 5 euro. Oh, Ecco qua. E anche papà ti dà 5 euro. Bravo, bravo, euro anche da parte mia. bravo. Sì, sì. Ci vuole 5. Se di famiglia. 5. È la tradizione. Ah, È la tradizione. C'è, la tradizione bisogna rispettare, avete ragione, 5 euro. Vincenzina, mamma, hai scritto un'altra poesia. Sì, mamma. Amore, a chi l'hai dedicata questa volta? Alla mia sorellina. Amore, vieni qua, leggi. Cara sorella, tu gioia ti chiami, dammi un bacino oggi e domani. Tu sei la sorella più brava che c'è, quando ti sposi me ne vengo con te. Ma certo che vieni con me, certo. Sei meritato 5 euro. Vieni anche qui da noi. Ecco qui 5 euro di papà. E 5 euro di mamma. Sì, sì. Sei di famiglia? Solo che è che c'ho 10 euro in tela, mica te li su questo. Ah, che bello. Tradizione, eh? Tradizione, tradizione. Benissimo, benissimo.